Song dhorom chipupe pin pen Uttar Borbil along kedo akengsang aso atum Karbi akhei aphan langrop aputhak pini kachesongdam. Sar lamthe pulo sangprot kipi avo imek nangkangthrokpo asonsi non nangmantanglo. Sonsi pini niphai throksi arni adap Uttar Borbil Police Outpost kaparlo Dengkimo apam mate jutang aklam pen song dhorom chipupe pin pen armu chejengponsi bang kethom atum aphan FIR mate lamhoi kipipon. Kedamtang arni bang kethom Bengali atum japonsi Uttar Borbil along kedo-an arat Bengali atum chingrumsi Karbi arat aphan kangton kangthi kiputot CEM aphan kiputot ajok pini Karbi akhei do-an chingrumsi ning kipung chepaklangponsi Center Dengkimo apam pen nangchejengsi Uttar Borbil Outpost along an lamhoi pipon. Lamhoi kipipon amen Topon Das, Dipok Dey lapen Dasara Das latum bang kethom aphan aron ateng pen ingnangvek nangji pusi kachesong. Athe khei kepachalvoji aphansi kam keklem. Lapen KSA atum pen ningjepon thulo, dak kedo akengsang mate keche aso atum aphan longle patta alo an ingthan-etsi dak pen plung-et nangji puta Council asol aphan chiningripon. Lapen jongsi latum aphan prapjin pen ingnangne pulote kachesong ansose ingthurponji puta pachinipon. Gurson Bey ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM keja mate Council pen keja atum aphan kachiningri ponthu sonni alam pen bang kethom atum aphan ingnangvek nangji. Phuloni ahavar Karbi alongle keche aso atumsi tiki-et, laso pen ajoksi longle cheraibomlo apot sai chotiki aphan Karbi arat aphan tractor hum throkkep pinangji. Jongsi lasonni ason akemang piponpe pulote kachesong ta chesong nangkokpo puta kachingkrin padopon. Kardom, aphrangsi News Fast kelang arat do-an aphan suri suri kardom pajirlo. Tangte pini arni erset pi apotsi nelitum nanghumri nangkok ma pulo tangte, kedamtang niphai pho arni mate ajo dak keche kebe aso atum Karbi Anglong arlo nangdodunkok pen alanglitum Karbi arat aphan nangdongthor pen alanglitum protest kedo je Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kacholom atum kechokche nelitum keche kebe aso atum aphan nangke-oinai pu amen pen alanglitum dharna do pen labangso dharna kedo pen dak penang an arong dosak asonsi dak Uttar Borbil outpost along thekpon longlo. Si laso aputhak dak Phuloni havar arat atum sitame chelangno dak pu pen pini arni dak Phuloni havar thurphak tangte dhorom song dhorom chepupe pin pen alanglitum dak party chepupe pin pen alanglitum dak nangchesonglo. Lasi laso kachesong aputhak kopi kechun kechunche la nelitum dak kethe keding atum sitame do, la alanglitum pen le nelitum labangso la alamthe aputhak klardak pen kachiniji aphan nelitum arjupon pen puthot nanglitum aphan nangpachiniponji aphansi anke bor-ipon thupo. Itum kevang nangkok alamthe lapu helo. Kedamtang nithom aphrang bang kethom a Bengali amonit atum pu nangkoklo. Dipok Dey lapen Topos Das lapen, ya, Dasara Das. Alanglitum bang kethom amonit atum ladak Karbi Anglong a constitution arkanpet pen, Indian a constitution arkanpet pen alangtum lam kaningje lake junodak lapen kechokche lapen itum deng un-e Karbi akhei atum, Karbi arat atum. Athe Sixth Schedule netum aphan jakong nangkipi, kedo kethak jakong nangkipi lake non het pen kali. Nelitum ha British adin ahut pensi labangso a right, labangso adhikar netum aphan nangpilo. Laso atengsi pini arni sitame Karbi Karbak, East donon, West donon, netum laso ateng mesi dobom lapen dambom. Lapen non hejong kevang a Bengali atum, alangtum aphan pudamlo pute, alanglitum ke Bangladeshi a Bengali atum, Bangladesh pensi kevangchot. Ha 1971 aningkan ahut ladak Assam along, Karbi Anglong along adim acherso dopo ajoinesi alang refugee aphan dak nangkebichot, malomso aphan dovernon pu aphan ta kali. Lapen halabangso kevan ahut nanglitum aphan land rights nangpiji pu ta dak kechak ave, constitution along ketok seta ave, lapen alangtum kopine agreement ta thangta seta ave, seta pini arni alangtum Karbi akhei aphan, Karbak aphan langropsi, langplotsi, ilitum aphan nangkangton nangkangthi, nangkiputot, nangkipu kedo abangke nelitum chechak un-e pusi pini labangso procession nelitum kedamlo. Pini nelitum jongsi SP pen permission do asonte nelitum ha rong an kedamsi hadaksi procession, bike rally, car rally damsi hadak an nelitum hadak procession kedamji alam dolo. Seta nelitum aphan SP ahin pen pulo, labangke permission avepin ke nangtum damlongle, klemlongle pu ajoinesi pini nelitum ako dak ongdung pen nelitum hadak elong adim pen vangsi ladak an nelitum dak thana an FIR nangpi aphansi vanglo. Lapen laso kevang alamthe lahelo, mohe jong neli kipu bangkethom atum aphan pini penap angbong latum aphan arrest vek nangji. Latum aphan jongsi arrest vek pulote nelitum ako kachesong sodak pen chesong thujilang pusi nelitum kachesik do. Lasi labang kethom aphan nelitum ladak SP aphan, DSP atum aphan choninglo, lapen DC aphan choninglo, alangtum nelitum alo kipi ateng pen alangtum arrest vek nangji pusi pini ladak thana an vangsi FIR bangkethom aphan itum dak nangpilo. Nelitum ladak dhorom alam pupe, lapen itum khei alam pupe, bonseta alangtum bangkethom kechokche dokok pusi nelitum dak non khei, song, dhorom do-an pen Karbi Anglong arat do-an pen chingrumpet si dak nelitum dak ok isivet ason, vi isivet ason, methang akhei ason chepathasi nelitum angton pen dak vanglo, lapen nelitum laso FIR abangke nelitum dak non submit tekanglo. Lahelo. সম্প্ৰদায়ৰ মানুহ দীপক দে আৰু দশৰথ দাস আৰু তপন দাস, এই তিনিজন ব্যক্তিৰ ওপৰত আমি এটা এজাহাৰ দাখিল কৰিছোঁ। এজাহাৰ দাখিল কৰাৰ মূল বিষয়টো হৈ গ'ল, তেওঁলোকে যোনটো আমাৰ ভাৰতৰ, আমাৰ যোনটো ছিক্স শ্বিডিউল সংবিধানটো তেওঁলোকে অমান্য কৰা আমি দেখা পোৱা গৈছে। এইটো কেতিয়াও গ্ৰহণযোগ্য নহয়। এইকাৰণে তেওঁলোকক আমি তেওঁলোকক তিনিজনক যোনটো মন্তব্য সিহঁতে ছিক্স শ্বিডিউল বিৰুদ্ধে তেওঁলোকে যোনটো দাঙি ধৰিছে, এইটো কেতিয়াও আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, লগতে আমি ইয়াত যিমান দল সংগঠন আছে, আমি কেতিয়াও এইটো মানি ল'ব নোৱাৰোঁ, গ্ৰহণযোগ্য নহয়। তেওঁলোকক মই আপোনালোকৰ মিডিয়া থ্ৰুদি এইটোৱে মই ঘৃণা কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ মন্তব্যক লৈ মই তেওঁলোকক মই কণ্ডেম কৰিছোঁ। আহি থকা দিনত তেওঁলোকে যদি এনেকুৱা মন্তব্য আৰু ইয়াত ছিক্স শ্বিডিউলৰ নিয়ম, তেওঁলোকৰ 1951ৰ পিছৰ অহাবিলাকৰ ইয়াত মাটি অধিকাৰ টোটেলি নাই। আৰু ইয়াত মই ইয়াত আপোনালোকৰ চেনেল মাধ্যমৰ পৰা মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলক মই একটাই মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ, 1951ৰ পৰা যিমান ইয়াত অহা বিদেশী, বাংলাদেশী হওক, বাংলাদেশীবিলাকক টোটেলি ইয়াৰ পৰা মাটি পট্টাৰ পৰা কেঞ্চেল কৰিব লাগে। ইয়াত লিজ পট্টা নহয়, ইয়াত টোটেলি সিহঁতৰ মাটি পট্টাই টোটেলি ইয়াত সিহঁতৰ শেষ কৰি দিব, টাৰ্মিনেট কৰি দিব লাগে বুলি মই কাৰ্বি আংলং অথৰিটিক, মই ডক্টৰ, কাৰ্বি আংলং অথৰিটিক মই আপোনাৰ চেনেলৰ মাধ্যমৰ পৰা মই তাৰ বিশেষভাৱে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। কাৰ্বি মাটিত আমি কাৰ্বি সমাজে, কাৰ্বি ৰাইজে কিন্তু উত্তৰ পূব অঞ্চলৰ বঙালী মাটিত কোনো কাঢ়িব যোৱা নাই। বঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাক কি কৰিছে, আমাৰ মানুহৰ তাত, আমাৰ মানুহ নিজৰ ম্যাদী পট্টা থাকিখিনি তেওঁলোকে কাৰ্বি মাটি ইয়াতে দখল কৰি বহি আছে। বাৰম্বাৰ আমাৰ মানুহবিলাক তাত গৈখিনি মণ্ডল SK লৈখিনি যায়, মাটিটো জুখিব খোজে, কিন্তু সিহঁতে মণ্ডল SK ওপৰতে তেওঁলোকে মাৰপিট কৰিবলৈ ইচ্ছা কৰে। এইবোৰ বিষয় আমাৰ লগত যেতিয়া আমাৰ ওচৰত আহি পৰি যায়, তেতিয়া আমি এটা কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা, মানে এটা কাৰ্বি নাগৰিক হৈ কিনি আমি এটা ৰেছপনচিবিলিটি যে আমি তাত সমস্যাটো কেনেকুৱা হয় বুলি আমি তাত যাওঁ। যোৱাৰ পিছত দেখা পাওঁ যে ইয়াত টোটেলি আমাৰ কাৰ্বি মাটি সিহঁতে বহি আছে। এতিয়া চাওক, কিবা সংবিধান কোনে উলংঘ কৰিছে? VGRত তেওঁলোকে বহি আছে, তাততো কাৰ্বি মানুহতো বহা নাই। এইটোতো চৰকাৰৰ মাটিত কোনে বহি আছে? বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাকে বহি আছে। কাৰ্বি মাটি এতিয়া দখল কোন কৰি আছে? বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহ দখল কৰিছে। কাৰ্বি মানুহ আজিলৈকে তেওঁলোকক তো অত্যাচাৰ কৰা নাই। অত্যাচাৰ কোন কৰি আছে? আমাৰ জেগা থাকি, আমাৰ কাৰ্বি আংলং বায়ু পানী খাই কিনি আমাৰ কাৰ্বিহঁতক অত্যাচাৰ কৰি আছে। কাৰ্বিসকলেতো অত্যাচাৰ কৰিব যোৱা নাই তাত। কাৰ্বিসকল মাটি য'ত বহিছে, কাৰ্বিসকলৰ পাট্টা আছে, কিবা আছে, আপোনালোকে এৰি দিয়ক, কথাটো শেষ হৈ যায়। তেওঁলোকৰ একো প্ৰমাণ পত্ৰ নথকাকৈ তেওঁলোকে ইয়াত দখল কৰি বহি থকাটো এইটো কোনো যুক্তি নহয়। আৰু আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা কেতিয়াও আমি এইটো আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ, গ্ৰহণযোগ্য নহয়, এইটো নহয়। আৰু এটা কথা কৈছে, সিহঁতে 1951ৰ যিটো, এইটো কথা কি ক'ব? চাওক, মই আপোনালোকৰ পৰ্টেল চেনেলৰ মাধ্যমত মই কিছুমান এটা বাৰ্তা মই লাভ পাইছিলোঁ। উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ বঙালী সম্প্ৰদায় কৈছিলে, তেওঁলোকে 1951ৰ আগত অহা মাত্ৰ 18টা পৰিয়াল, তেওঁলোকে আকৌ আজিৰ দিনত তেওঁলোকৰ 15,000 ভোটাৰ্ছ বুলি তেওঁলোকে ইয়াত উত্থাপন কৰে। কিন্তু 1951ৰ পৰা আজিৰ দিনত 18টা পৰিয়ালৰ পৰা 15,000 ভোটাৰ কেতিয়াবা হ'ব পাৰে নেকি? আপোনালোকে নিজে ভাবি চাওক এইটো। ইয়াত আমি কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা ক'ব খোজো, ইয়াত গোটেই বাংলাদেশীৰ পৰা অহা, ক'ৰবাত বাংলাদেশৰ পৰা অহা, ক'ৰবাত লংকা হোজাইৰ পৰা অহা, ইয়াত বাঙালী সম্প্ৰদায়ৰ মানুহবিলাকে ইয়াত বাংলাদেশীবিলাক বেছি ইয়াত ভৰ্তি হৈ আছে। সেইকাৰণে মই চৰকাৰক এইটোৱে অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে আপোনালোকে ইয়াৰ ওপৰত অলপ আপোনালোকে ইয়াত অলপ ছাৰ্ভে কৰক, ইয়াত যোন কি হৈছে, কি হোৱা নাই, অথৰিটিবিলাক অলপ চোৱা চিতা কৰাটো দৰকাৰ। নহ'লে আহি থকা দিনত কিন্তু আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো এটা ত্ৰিপুৰা বা ত্ৰিপুৰাৰ নিচিনা পৰিস্থিতি হ'বলৈ গৈ আছে। মাটিৰ অধিকাৰ খুজিবলৈ আপোনালোকে ক'ৰ পৰা অধিকাৰ পালে? আপোনালোকে ছিক্স শ্বিডিউলৰ ভিতৰত মাটি খোজা অধিকাৰটো আছে নেকি? আপোনালোকে চাই লওক, ভালকৈ চাই লওক। আৰু একবাৰ যদি এনেকা হয়, আমি বহুত ডাঙৰ কৰি আন্দোলন কৰিম। সকলো কাৰ্বি আংলঙৰ জাতি জনগোষ্ঠী মিলি পেলাই আপোনাৰ বৰবিলত আমি আহিম। কাৰ্বি মানুহ কিমান আছে, কিমান নাই, সেইবিলাক আমি দেখাম। আৰু দীপক দেক আমি এটা ইয়াৰ পৰা ভাবুকি দিব খুজিছোঁ, আপুনি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEMৰ কাৰণে উঠাব পাৰে, নমাব পাৰে, সেইটো কেপাচিটি আপুনি ক'ত পৰা পালে? কিমান জনসংখ্যা আছে?